arekkán hóbor failam, hotá beci ói giyé goi. Ar sud asé, zibá fottí din, fottí din onora Twitter or mazé, Facebook or mazé dekó, kessú bái ende hoódde ki itará zar roiyé, fotó mara roiyé, itará ki hodé Filistinot zadde niki? Ar kessú bái ende hoódde ki añára fúnidde, itará bóle Yomonor mazé Hóusi ókkolóre modot goríbolla zar, en hoódde fúna zar. Toi ín fúnte fúnte de asé, ya, eçé arekkán hóbor failam de, RSO bóle Mog bagir loi milibólla bóli ere giyat gil. Ziyán niki Bendula bóli hoiyóre Mondur uttore asé, zaga yíanor mazé gil. Toi milibólla giyé de eçé ekka bóle fuain mani ekka nacúndor mikká óiye de óibo. Buzá mutabek eriya honó hoiyé de noó yían. Toi yíanolla bóli Mog bagi naraz óiyore de asé, millum bóli hoi dhakai. Abar de asé Bendula hoóde zaga yíanor mazé Mog bagiye RSO hoóde unore mariyóre cetta banaiyé. Ar kessú RSO r fuain ókkol sóru saman félai Mog bagir mara dekí, milibólla hoi dhaki mari félar de yían dekí, dáiyore de asé Bangladecór kemor mazé goillé gái. Toi kemor mazé aái baade de asé pablik ókkolóre, egana guccí ókkolóre ki der? Riport der, boyan der. Hoóde añáráre zimmadar ókkolé di fetháil Mog bagir loi milibólla bóli. Toi Mog bagiye dhahai baade de asé añárar kessú manúic mari félaiyé, ar kessú añára dáiyore aigiyé goi. Toi yían fúniyore farailla ziín niki kemor mazé pablik ókkol asé, ítarar egana guccí iíne de asé, zuta loi de fara main loiyore farattú niyara diyé hoódde baijjai. Hoóde tuáñrar dhoilla munafek añárar egana óile ki óibo? Tuáñrar dhoilla manúic añárar góror mazé honó zaga nái hoiyore góttu niyara diyé, górot goilto no de hoódde. Aziya engori de asé Arkanor zobinor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mogore marer, mukabela gorer. Añárar mozulum maa boinain zun baki asé, iínoré hondilla zulum gorer. Thaim ibár mazé yó tuáñra de asé abar Mog loi milibólla giyó de hoiyóre zuta loi mari mari kemottú niyala diyé hoódde. Yían de asé gella hailla kemottú fúnni de riport eriya. Bad baki onora tadarak gorí saiba hóbor gán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla aró gella hailla Bangladecór nevi ye de asé 214 zon Rohingya Bormattú niyeliyóre de asé 44 kilomithar foijjonto giyé de eriya. Saint Martin hoóde zaga eddur, eddur foijjonto foóñiccé, toi Bangladecór nevi ye de asé dóri félaiye de eriya. Malaysia zar goi dibo Mokka zadde, ui. Toi dua goijjó né mor báiyain, hóbor hábori Arkanor onora rakíba. Kiyólla Mog bagiye hududor baár ehón de asé zulum cúru goijjé abar. Kiyólla ítara zeto mara beci háibo, Israelor dhoilla eto pablikore zulum goríbo Mog bagi. Ítarar planning ódde Israelor dhoilla. Mog mara háibo, goríbo de zulum pablikore. Ar sára honó kessú gorí no fare. Ítarattú héçani ar nái. Te tolla hóbor hábori rakíba, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.